Dalam rangka memeriahkan Pesta Kesenian Bali ke-48 yang mengambil tema Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda, memuliakan jiwa paripurna. Pada hari ini akan kami persembahkan Lomba Taman Penasar oleh Sanggar Seni Manik Astagina, Desa Baluk, Kecamatan Negara, Duta, Kabupaten Jembrana. Hadirin penonton dan para pecinta seni yang berbahagia, sebelum kami panggil para penabuh, pada kesempatan yang berbahagia ini, perkenankan kami memperkenalkan para dewan juri yang sudah profesional di bidangnya. Yang pertama, I Wayan Tusti Atnyana. Ni Komang Sekar Marhaini. Sang Ketut Pesan Sandiasa. Rangkaian acara selanjutnya yaitu penyerahan piagam penghargaan kepada pembina Sanggar Seni Manik Astagina, Desa Baluk, Kecamatan Negara, Duta, Kabupaten Jembrana. Dengan hormat kami mohon menyerahkan kepada Sekretaris Dinas Kebudayaan Provinsi Bali dan pembina sanggar, kami mohon untuk mengambil tempat. Selanjutnya kami pandu untuk sesi foto bersama. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, tiga, dua, satu. Terima kasih, kami silakan kembali ke tempat. Hadirin penonton dan pecinta seni yang berbahagia, Lomba Taman Penasar seka Sanggar Manik Astagina, Desa Baluk, Kecamatan Negara, Duta, Kabupaten Jembrana, kali ini mengambil judul Atiwa Tiwa. Dalam kehidupan masyarakat Hindu di Bali, dikenal prosesi ritual yang disebut Atiwa Tiwa atau ngaben. Atiwa Tiwa merupakan upacara penyucian dan pembakaran jenazah dalam tradisi Hindu di Bali. Ritual ini bertujuan untuk mengembalikan unsur Panca Mahabhuta ke alam semesta, serta menyucikan roh agar dapat menuju tempat yang lebih baik dan terbebas dari ikatan duniawi. Atiwa Tiwa berasal dari kata ati dan awa yang berarti keinginan untuk menyucikan jenazah. Tujuan dari upacara ini adalah mengembalikan jasad ke asalnya, menyucikan roh leluhur, serta membebaskan roh dari ikatan duniawi. Dalam ajaran Hindu, proses ini juga berkaitan erat dengan konsep Atma Kerti, yaitu upaya penyucian dan penyempurnaan jiwa agar mencapai keseimbangan serta kesucian lahir dan batin. Melalui rangkaian upacara Atiwa Tiwa, roh yang telah meninggal diharapkan memperoleh jalan menuju kesempurnaan, terbebas dari keterikatan duniawi, serta kembali menyatu dengan sumber kehidupan. Dengan demikian, Atiwa Tiwa tidak hanya menjadi ritual pelepasan jasad, tetapi juga bagian dari penting dari usaha spiritual untuk mencapai keharmonisan antara manusia, alam, dan Sang Pencipta. Fenomena tersebut menginspirasi kami untuk mengangkat ke dalam sebuah karya Taman Penasar dengan penataan unsur-unsur musikal, vokal, dan dramatika tanpa mengabaikan harmonisasi, etika, dan estetika. Semoga karya ini dapat menjadi inspirasi serta membangun semangat dalam menjaga adat, seni, dan budaya Bali. Penata Karawitan, I Putu Suwardana, S.Sn. Penyusun naskah, I Putu Ardana. Pembina vokal dan dialog, I Nengah Wirawan dan I Putu Ardana dari Sanggar Pasemetonan Kedis Kedasih. Koordinator, I Putu Chandra Wijaya. Penanggung jawab, Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Jembrana. Baiklah, para penonton dan pecinta seni yang berbahagia, langsung saja kami panggil. Inilah sekaa Sanggar Manik Astagina, Desa Baluk, Kecamatan Negara, Duta Kabupaten Jembrana. Selamat menyaksikan. Kadi rasa kondén tiang maan nepuk bagia, jani bubuin tiang kadi ban sengsara. Aduh, kondén hancur keluarga tiang. Pada sedek kena sengkala, sing taén kena bagia. Uling pidan suba ajak mamain masih kéné majalan. Aduh, lamun majalan kéné pragat, Widya kija kena lakon medal. Aduh, Widya. Iya, Widya, adi dini pules. Iya, Widya. Ngapa ini, Wid? Bangun, Wid. Aduh, kéngkén jani né. Aduh, nyén Wid ini. Aduh. Ngalih! Ngalih! Ngalih, tulungin. Aduh, kéngkén jani né. Ih, kenapa, Wid? Adi jatuh pingsan kéné ya, dini kéngkén né. Eh, bangun. Sadar, sadar, Widya. Aduh, kéngkén né jani beli ban madaya né. Terus juga pingsan né, adi. Kéngkén jani né. Adé, tuh, tulungin né, Adé. Ada selamat, ini ada selamat. Sadar, sadar. Widya. Apa né? Apa né pingsan ya, adi né pingsan. Tahu suba pingsan ya, adi pingsan. Lengis, jemah, lengis, adi, jemah, lengis. Kalin. Kéné ya. Pingsan kéné ya, adi kéngkén jani né, kéngkén jani né, ayo né. Eh, sadar, Widya. Widya, sadar. Widya. Sadar, Widya. Iya, adi né. Lengis, kena di pangkira. Ih, néné yo. Sadar, sadar. Widya, bangun, Widya. Kéngkén né jani né. Ini do beli bener kadang né. Kéngkén jani né, ya, adi né. Bangun. Ih, tiang bener. Ngalin, ngalin buka. Batis apunin, batis, batis. Ngalin. Mémé beli nuna, mémé, mémé. Tut, Widya, sadar, Widya. Adi nu sing sadar, Widya né. Kéngkén né jani né. Bangun. Sadar. Kéngkén né jani né. Pingsan, pingsan. Tulungin, tiang tulungin. Sadar, Widya. Widya, sadar. Pingsan ya, ayo aja. Tahu pingsan, pingsan. Nggak tahu pingsan, belum nangis. Tulungin tiang, tulungin, tulungin. Opin, becik, becik. Tapi saya sadar, tulungin. Becik-becik bareng ulun. Terus bareng Raden tiang. Tahu pingsan. Dek Ayu, Dek Ayu aja. Tahu pingsan. Sing nawang tiang ngalih Widya, tahu dini. Pingsan tiang, Jero tiang. Cuma apa jani nangis tuh? Sampun, pantes nuangan. Sampun. Weh, alin playback rumah sakit ya, sing nyak sadar. Sadar dia, dia sadar. Nyak sadar, Adi, nyak sadar. Iya, ampun, sadar niki, Jero tiang. Nah, aget nyak sadar. Karena lamun kéto kamu aja makejang medabdaban malu. Nah, tingting malu Adi Wayan. Itu masih Madé Nyoman, oké, tingting Adi malu. Dan medabdaban malu aja. Ayo, alon-alon. Muntuang malu ngeling lan medabdaban, ada krama sing duari lan ngaturang pangaksama malu. Enggak malu ajak makejang lan medabdaban malu. Om Swastiastu, atur titiang ring Ida Dané sami saking sanggar. Manik asa Sareng sami jagat kerta lan raharja. Om Awighnamastu Namo Siddha. Om Siddhirastu Jatastu Namo Siwaya. Om Kesama Swama Mata Dewa Dewa Siwa Sang Brahmana Pinaka Sastra. Mangalaning sembah, mangalaning sembah, apa? Wenginé manusan paduka Betara kalintang wida, wani yang ucaraken di kanang sastra wati. Daging mamitang lugra, Ratu Irane para pamiarsa sareng sinami. Maka pamekas para angga panuréksa sané dahat subakti. Titiang saking Sekaa Santi Sanggar Manik Asta Lima, pinaka duta Kabupatén Jembrana. Kalintang pangayu bagia manah titiang. Prasida nadi nyekel antuk ngaturang sesolahan Taman Penasan sané mabantang Atma Kirti Jiwa Sida Parisuda. Yén akamurdaning carita, wah, dewa, dewa. Wah, dewa, dewa. Oh, manu banyak yang Nah, kéné nyén ajak makejang, lan medabdaban malu, lan metegtegan malu. Dong apa sujatiné ada, adi-adi rasa cingak jero biang, pagridu bumi adané paling, ada linggis, adané paling nyemak lengis. Dong Widya, apa sujatiné ada Widya, lan kurang malu. Sang Prasida, jangan kurang. Sang Prasida. Eh, jangan wayang, jare dadi beli paling gedé. Aku sudah tidak ada ukuran pada wayang. Sinampura, Jero Biang. Tiang ten uning napi wénten di kabebahan keluarga tiang. Nanging Ida Ayu niki ajak titiang. Nah, nak mapan ayu, kene ajak bisa. Lan tuturang malu jani, pang dados sira klian uning. Rawakan tiang mangkin kena kabebahan, Jero. Lajur rawakan tiang mangkin. Nah, mapan Ida Ayu kurang keluarga ada kabebahan. Lan jani malu gesaha, jani malu tuturang. Pang dados sira klian, nawang apa ben sira klian dadi pengayah dini di banjar. Di sumpone nyanan dados sira klian nawang, sida sira klian memang penting, ya kan? Langsung begitu lah, tuturang. Nah, itu masih Madé, barengin dengan tuturang pang dados sira klian mirengang. Inggih, Jero Biang. Inggih, semakin itulah tabang. Inggih, Ida Dané para pamiarsa sareng sami, wénten kawi carita sané pacang atur uningayang titiang. Kabaosang duk punika, silih sinunggil krama kocap wénten sané padem. Rikala punika, kulawarga Sang Lampus rauh pacang mananggil. Saratipun pacang nyadokang tur nunasang ring pangucuk panjak, makadi angganané jero biang. Margi becik. Inggih punika nunas duasa lan pamargi sané becik, pacang nglaksanayang upacara pitra yadnya. Jero liang. Riantuk Kadi asapunika pisadok i krama sané mangkin jero klian mapaungu atur. Nah, lamun suba kéto nyén tetujon di keluarga, melahang madabdab, apang sundel tetujon di keluarga. Kadi asapunika daging baos jero klian. Dong sing beling jero klian ngirengan wénten silih sinunggil krama banjar kari. Dong reraman wayan to. Nggih, jero klian. Mémé klian, mémé klian. Kéngkén nak untuk ketuayan gelem apa kéngkén mémé ya? Aduh, gas pidan mémé tiang, sampun sué sungkan. Kudang balian, kudang dokter lagi, masing-masing tentani mémé tiang. Saja kéto, Dék Ayu. Ya, ini kan kemudian. Tiang sareng nyaman-nyaman tiang ampun ngelahan ngajak berobat. Nanging ten masih seger. Ngemasin kéné pejalan mémé tiang, jero. Nah, kéngkénang kadén. Boya jero klian, melihang nak sebet sida to, nak to madeng peduman idup. Mapan iraga maurip di mercapada ada né madeng suka duka lara pati. Yo karanang iraga di sebet pang sing kalintang sebet, di demen pang sing kalintang demen. Yén suba kéné unduk sing do gratiané ngranang adi Widya kanti pingsan buka begitu to ngranang dia. Ini jero nak nika sané ngawenang wes makan kawin paling yang udah. Nah, nah, nah. Jani nak suba kéné dapetan ado. Conto malu sebet boya jero klian melihang nak sebet. Mapan apa mapan nak mungguh ada ring sastra. Ya, dana wong pejah kanggo nangkine ring toyan panon. Yén ada nak sing nu, sing yén dadi ketelin yén mata. Nah, jani lah madabdaban conto malu sebet dapetan mémé suba sing nu jani. Nah, jani suba kéné untuk apa nepet dija perhitungan wayang ajak adi-adi makejang. Nah, nika ampun jero klian. Tiang sareng keluargan tiang rauh tangkil mriki majeng ring jero klian. Tur maning tiang icén tiang pamargi sané becik jero klian. Nah, yén suba kéto ada raos, jani bagusan yén mirengang. Mapan ritatkala iraga nglarang pitra yadnya, liu jani sandang patut itungan. Ada né madeng padewasan patut itungan. Maosang padewasan ada né dadi, ada né sandang kelidin. Contohnya ada ané madan semut sedulur to patut nyanan kelidin. Napi nika semut sedulur nika, jero klian? Dia petakon dulu. Ané maosang semut sedulur, ritatkala pancawara nemonin saptawara, maurip wiras to, ané mawasta semut sedulur, kelidin nyanan to. Yéning nika pacang margiang napi nika alan nika, jero klian? Yén mumpung nyemak padewasan semut sedulur, liu nyanan nyama braya mudin lampah kirene. To nyén patut kelidin. Tiosan kén semut sedulur, ada ané kawastanin kala gotongan, to patut masih kelidin. Sinampura, jero klian. Napi nika kala gotongan nika, jero? Ané maosang kala gotongan sing jadine. Ritatkala pancawara nemoning saptawara. Maurip 14 to madeng kala gotongan, patut nyanan. Tiosan kéto, rainan jagat patut kelidin. Palungguh Kuningan ten dados mamargi. Palungguh Kuningan sing dadi. Tapi nyén awak nasi kuning, ya, Mas? Apa buin Nyepi nyanan ayu, yadiastun ada nasi kuning Nyepi, anggap sirep malu. Bisa Nyepi nyanan mara kepada beda. Nah, kéwala, nah, aduh, masih ada model déwasa ayu. Beda kalau ngeseng sawo, ané luung di Wraspati Kliwon, luung jemak. Oh, luung nyanan anggon larang kita yakin. Nah, tiosan kén ngitungang padéwasan, patut masih ragu ngitungang banten ané icén kan ke jemak. Mapan banten ada ketekanan lu ada nista maju kelawan di utama. Ampura niki Jero Klian. Nista madya utama. Yéning tiang sareng keluarga tiang ngambil pajalan sané nista, polih ya nyén mémén tiang suargan, Jero. Ini nyetut sing ja banten ngranang mémé maan pajalan luung apa sing. Ané ngranang mémé maan pajalan luung kelawan sing tu nak suba asuba karma mémé ritatkala maurip ing mercapada. Yadiastun jani nyemak banten ané utama, kéwala ritatkala mémé maurip ing mercapada mungkin demen iri ati, demen ngomongang timpal sing maan pajalan ané luung. Yadiastun jani nyemak ané nista, kéwala ritatkala mémé maurip ing mercapada, luung laksanané mémé pastika maan pajalan ané luung. Apa nyén mémé tiang laksana becik nih, Kon? Nah, yén suba kéto sing sanget suba luung betul. Nah, yén kéto jani, icén kal ke jemak Wayan ajak adi-adi makejang patut malu hitungan ke jani. Nggih. Yéning kadi niki ekonomi titiang. Adi rasa tiang ngambil nista, Jero Klian. Nah, yén suba kéto, mapan jani ekonomi jeneng ngranang Wayan nyemak nista sing kéto. Patut, Jero Klian. Nah, yén sing yén nyidang kadi nyemak banten nista dadi malu. Sawa mémé kadi di pang itu, ada ané madén makeseng di geni, ada makingsan di geni, ada ané madén makingsan di pertiwi dadi. Mani di madué dana, madué jinah, dué cakra teka mémé nglarang pangawénan. Ané jani maksud di Wayan, icén kan maksudé. Yén manah tiang Jero Klian. Pang nyantos ké mémén tiang nganyut ring segara nika manah tiang sareng keluarga tiang. Oh, yén ngantos nganyut ring segara, to madén atiwa-tiwa pangawénan, ya, Wayan. Nika madén atiwa-tiwa. Oh, to madén atiwa-tiwa pangawénan. Nah, yén suba jani kéto paitungan Wayan, tekén adi-adi makejang kéto. Kéwala, manut pepinceran jagaté cara jani. Nak liu yén jalan nglarang atiwa-tiwa pangawénan. Nah, jani kerama Wayan ajak adi-adi makejang pang pada nawang. Yén sing pelih ba Jero Klian arta, tuh, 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 tuh. Ditu di pupuh ginada ada maosang. Nah, jani Widya malu Jero Klian ida tulung, baosang malu to wacén malu to pang tawang ké tugelan ajak makejang. Nah, jani Ketut garing ngantos. Iya. Hah? Sinampura Jero Klian. Tiang durung ngambil di ngarto. Ingkang tamu tiang Jero Klian. Dong sing tepuk beli usan nyontoin, Ketut. Nggih, malih apa sih? Nah, yén suba kéto jani madé malu kamuan ada sing. Nggih, nggih. Nah, yén suba kéto langkah apa? Nggih, madé. Nah, di tengah jani malu. Nah, nggih. Nah, beli itu. Masa kudu ni contohin dari gue gitu. Apang tatas, nalikang gumi cara jani, ada dadua pajalan pangabénan, ané patut pineh-pinehin dumun. Ada pajalan pangabénan ané madan makremasi. Ada pajalan pangabénan nginutin duk sané riin madasar paselisihan lan manyama braya. Sakéwala pajalan pangabénan kadadua ento nak makejang patut. Napi mawanan kadi asapunika, duaning pajalan pangabénan punika sampun prasida mamargi tur kalumrah. Durus mangkin. Sawiréh buka kéto, ané jani ngiring pineh-pinehin dumun. Pamekasné kulawarga sané patut ngitung-ngitungin pajalan pangabénan ané cén lakar kajalanin. Itu tuh. Jani iban gue ganten. Ora gue bener. Ah, wah, ya, ini. Subuh berangkat betul memang. Nah, ini ngajak kerja. Sing usan subuh nyén mirengang. Matuas seperti jalan jaga setengah di mangkin, kita kala jadi ngelarang kita yang pangabénan, aduh, kepaham kali. Kerja ngelarang pangabénan manut tresna guna madasar pendidikan. Aduh, mun jani madan jani kremasi. Napi nika kremasi nika? Ada raosang kremasi, ke sing ada leh. Aduh, cara pangabénan, kéngkén rasa di Bali, kéwala layon Sang Lampus, bakta ka krematorium, kageseng mrika, Pulau Bali mrika. Dadiné kéngkén, sétra sema désa adat sing nganggo dadi. Kéwala ada masih luung. Sing ada puyung kerama ngajak keluarga mapan itu situ ada perawatan ada janji meragatang. Layon Sang Lampus. Nah, jani né cén tanggungan jemak manut rasa keluarga malu. Nggih, ya manah tiang, jero tiang. Pangambil nika pangabénané rutin. Rasa kuno nika manah tiang, jero tiang. Nah, yén suba kéto, jani sekenang malu mapitungan. Ngajak nyambut tunggelan, ngajak adi pangcungku iraga nglarang pitra yadnya. Mapan apa ritatkala iraga nglarang yadnya harus berdasarkan kehendak ané suci. Nah, jani lang malu Wayan, dadi beli paling gedé ke ajak malu mapitungan, adi-adi ajak mapitungan. Cén dewasa kal ka jemak, banten ané cén kal margayang. Lah, jani ajak mapitungan malu. Nggih, yén kénten tiang nunas galah. Madungan tiang majeng ring keluarga, tiang nunas galah. Nah, kéto, Bu. Anak-anak, jani Ketut, jani ganten, magesin. Inggih, jero tiang. Nyadia tiang. Nah, yén suba kéto, lantas apa? Melahang ngarti, Tut. Jani beli. Asapunika baos Jero Klian. Sané mangkin kulawarga sang sané mayadnya mapitungan. Déwa sampun pasti. Napi malih galah lan padéwasan duké punika sampun prasida kajumpunin. Mawinan raris kulawarga nyumpunin pangabénan sané sampun kakedah duk saking dumun ring jagat Bali. Paslisihan lan mabraya. Sagilik sagalak manyama braya, maslisi ring banjar. Mangejegang dresta. keluhuran, ngajegang dresta tetamian leluhur. Sakémaon duké punika, kulawargan titiang durung prasida adung. Riantuk silih sinunggil keluarga sang yadnya wénten ring dura negara. Ih, jeg panak besar lah, Bobby. Lumayan, Sa. Lumayan, Sa, panak. Marung raja beli kang wah. Liang suba bagus bening, ayo. Nah, kalau warga Kartosang ketika aku bayar. Nah, kalau kini, mapan busan segitu, suba kecumpunin padéwasa. Itu masih banten ané cén, tapi cuma suba kecumpunin segitu. Memuasné cumpu iraga. Yén suba cumpu sida iraga nyanan galang iraga mayadnya. Tiang niki tunas galang Made Jebos. Tiang mataken sareng keluargan tiang. Suba ké pada cumpu Made, Dék Ayu, Widya, Ketut, punapi niki? Iraga jagi ngambil pangabénan dresta kula. Yén tiang sareng Ketut nak ampun pamituhan. Tiang nak serah gén sareng beli kéngkén sané becik nika ngamargiang. Made, Made, kéngkén, Made. Nika ampun margiang. Apa buin raga niki suba pada biasa masisi. Yén Widya kéngkén? Yén tiang nak kéngkén beli, yén percaya, tiang. Nah, yén mbok kéto kan suba pada adung, suba pada cumpu. Punika jero tiang. Yén suba kéto itung-itungan luung, artiné makejang ngajak cumpu, galang iraga mayadnya. Sap ya. Nyaman tiang, kari di negara, kari siki kéngkén sering nak negara. Ih, sajan, Wayan. Adi yang besik sing ngadu né, mara masih jero belian dulu. Nah, kéngkén jani. Nah, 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 kari telepon malu adi ya. Ya, tiang nunas galang niki telepon adi tiang Nyoman. Oh, bapak mana beli? Betul telepon. Tiang apen baru beli. Embe, apa semuanya? Apen baru. Anak kita telepon malu beli ya. Paket. Tit, tit, entut, entut. Entut. Sinyal Anda sedang papak cicing. Ada sih. Papak cicing mana sinyal? Nah. Misi ya papak cicing, anak-anak. Beli telepon. Tenang, jero tiang, pariring margi niki Nyoman. Nah, yén kéto pabaisan dia malu kirim, saget yang baca, ngajak. Nggih, jero tiang. Nah. Jero tiang. Oke, lanjut. Nanging siki, aku tiang inget. Oke, terus? Pidan tiang sareng adin tiang nak iman pas tumuli. Kan tiang besar-besar. Indik mami puan, lan paling rama indik napi-napi, kénten. Sabin tiang. Tuh, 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 tuh. Nah, taén tuh mau gesak di Nyoman ngajak Dék Ayu. Wayan tuh lawan tuh. Tiang ten uning sareng Made. Nih, makejang tuh masih sing nawang dia. Masih. Nih. Jani adi hubungin sing ngidang, kan ané kéto, Tegarang ngaré malu, gesahang ngaré malu. Tuturang malu dini, pang nawang, gelar ajak makejang, kéngkén segesah Nyoman, gelar pidan mulih ka Bali. Kéngkén keneh to, cumpu ngajak lingkungan, busan apa lah lingkungan ini. Nah, dari jani sobiahang malu pang tawang ajak gelar makejang. Nah, itu sobiahang malu. Nah, jani Madé, jani barengin nyobiahang ni Madé. Kenapa mau ngoyang yang mau nawang? Ri sasampuné puput maparidabdab, sané mangkin kulawarga malih matur ring jero klian. Inggih ampurayang pisan puniki titiang jero. Kulawarga titiang durung prasida adung, kantun matungkas puniki ring tetujon jero. Wénten makadi nyaman titiang sané kantun ring dura negara, sarat ipun mangda rerama kakremasi. Kocap ipun maosang, gumi sakadi mangkin sampun kawastanin maju. Déning kantun mabéda tetujon, punika sané mawinan méweh manah titiang ban mangenehang jero. Tiang jero. Pamekasné kedeh manah titiang, mogiantar pamargin rerama nyujur genah sané becik. Inggih, sané mangkin kulawarga saking dura negara sampun prasida rauh. Rikalaning kulawarga maparidabdab, sada bangras ipun mabaos. Ya, cara sumari, kada angin punyan baos. Ya, ngerenyah, ngeriting, oh. Wih, jam 2 kena macung. Bisa dogén ngerayu mati. Paling sih ceweknya enak. Lu punya dua. Anak-anak ini ada kerja. Kéto koné tutur I Nyoman pidan. Nangkep rerama yén kenapa-kenapa, yén rama pang kremasi. Nah, dini suba ngenah dadi sing suku Wayan, kéngkén jani. Mangkin Jero Klian, malih telepon tiang dulu. Nah, kabaré telepon yén kidang mulih adi sedeng luung ajak dini mapitungan. Iya. Nah, telepon dari malu aku. Halo, Man. Punika dija né, Man? Nah, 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 énggalin, énggalin né. Nyama-nyama kok pada kumpul, Man. Énggalin. Sampun nampek Jero Klian. Busan I Madewi misi macet. Nah, apa pun nyidang mulih adi sida ajak mapitungan. Nu kena jero pidan nanging cuma kremasi apa nyak sungguh jero hitung-hitungan bisa. Nah, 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 kayaknya yang mau teko adi lah, ben tangguang ilmuné nih, lagu merembuk sih gitu. Om Swastiastu, Jero. Iya. Om Swastiastu. Tegak, malu, tegak, tegak. Iya. Aduh. Jero Klian, Jero Klian, iki tegak, tegak. Wis makelo ngoyong di dunia negara, sing tawang udah di Klian. Malu ini agak layangan, sampai pas udah di Klian. Nah, sing kéngkén. Nah, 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 tegak, tegak, malu Nyoman, pedap-dapan, malu. Nah, busan suba jemaah, Dewi Wayan, ngajak adi-adi makejang di rumah. Nah, kéngkén di rumah, Wayan lain malu adi. Nah, nah kéné, Man. Mumpung Man suba teka, né beli suba maan madungan ngajak adi-adi. Suba pada jumpa, ngamargiang ngaben terus teguna to kéto, Man. Cih, suba pragat kéto. Suba berangkat. Déwa Ratu. Medabdaban, medabdaban malu Nyoman dengan masang bawak kéto. Nah, jadi kadong Nyoman ku ada dini. Beli ajak adi suba pada jangkep makejang. Lan tuturang malu kéngkén keneh Nyoman jagi mretéto i mémé. Pang tawang ajak tugelan makejang, pang uning bibih Nyoman adinga. Ajak tugelan makejang. Lan tuturang malu jani. Nah, kéto masih Wayan dadi beli paling beli. Nggih, nggih. Ojang malu tutur adi ya. Pang sida tawang tugelan ajak makejang. Nah, suba kéto lan, suba dabdaban malu jani. Nu ingat tidak budaya Bali? Siapa dia? Nah, nah, nah. Nah, kéto, nah. Kéné malu nyamu-nyamu jauhnya. Dumas ruwet apa kena? Buina pang sing pecat, iraga nindakin polah paling merdeka ya Rama. Paling melah. Ya, kremasi. Néné ada masih pangabénan cara jani. Dia ruwet apa kena? Cutetné jani pangabénan kremasi, emang pangénan. Efisien modern Nah, kéné-kéné malu, pang lah ban makena. Nah, ngiring, ngiring saratang usan jedar mane, pun lampane dumun mangkin ayu, mati, mati, mati. Aé, anak tuan. Latihan sebuah sat yang budaya Bali. Sing suba sandingnya, raos ati wayang. Wéh, tengah ada masih tengah itu. Memang jalan masih pang efisien, waktu efisien biaya. Nah, ini suba di pelih ada beneh, di beneh ada pelih, di busan suba, cingkung larang pengabenan dan terbunuh. Nah, jadi kita lakar nih. Wayan malu ngajak adi-adi makejang pitungan, pang saja ya mau nemu cungku. Man, nak kéné, Man. Mawali bin beli nuturang. Beli suba maan madungan, suba pada cungku ngajak adi-adi. Lakar mamargiang pangabénan nurutin Dresta Guna to kéto, Man. Apa? Suba cungku kéto? Suba cungku, Man. Berarti beli sing anggap yang adi ini nih. Kelapangin, Man, ban ngaba keneh. Sing ada nyén keneh beli sing anggap maan adi. Kuat, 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 kuat. Jangan jadi pada pangabénan kremasi. Ma, iya, adi kena kéto iban. Ini nggak ngeremu kan, Ma? Awal ini pipis. Eh, bukan masalah pipis. Wah, lu ngoyong, ini urusan laki-laki. Tapi liu cai ngelah pipis, Man. Sing pipis cai dia kan nggak ada. Nyé, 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 kau nanya. Nah, awak kau nanya. Cai jelema sing dadi ajak ngrembug cai. Jaman jani rembug ning elmu, pipis ning kalis gitu. Wah, né cai jelema biduk prau né. Jelema sing dadi leseran cai. Iban milu-milu, iban bakat kremasi. Iya, main cai. Iya. Nyoman, Nyoman, Nyoman. Madé, Madé, motoan, motoan, motoan. Negak krama, ajak kejang, negak malu Madé. Aduh. Itu kamu pasang bawah, mau hitungan. Sabar, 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 Madé. Mara mulih, suba bawang ganti apa basa? Sing juari kamu, cai. Nontoang, nontoang. Medabdabang, malu medabdabang. Yén kéné-kénéné bingung beli mengenal. Pada nyamuk tugelan, magorang marebah. Adi niki ampun, pagonjak organ tiang jero klian. Punapi niki jero klian? Ih, Wayan. Kadi rasa sempet jero klian yakin. Getih abungan nyamuk tugelan, adi jeg mesiat cara begitu. Ampura jero klian. Parisolah, gerindiang sekali sapunika. Nah, nah, Man. Dabdabang malu kenyang, lu mau basang bawang. Yén nak ngrebug kadén mau pitungan. Yén ngapa basang bawang sing ngragakan apa, nyanan Nyoman. Jangan medabdabang malu. Kenyang luung ngalon medabdabang. Anggon mau pitungan, mau sida iraga nemu curiku. Dong, dong, jani jero klian kita nawang. Aku sebenarnya ngaranang Nyoman adi cara kéné. Mirip Nyoman mau makelo ngoyong di luar negeri. Nawang Nyoman kremasi, oké, ané paling tua, mapan to, jani ané viral, ané sai, Nyoman ajak krama banjar. Jani Nyoman pang nawang masih. Kéngkén, kalau wikan pangabénan Dresta Guna, Dresta Bali cara ikan, berdasar perselisihan. Dong sing milu kelah adi, kenik widya, ketut, cenikan, kéwala dawanan nyama basang. Kéto masih Madé, dawanan nyama basang, ritatkala iraga mapitungan. Nah, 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 jani widya dari jero klian ida tulung malu. Sobiahang malu ngajak beli Nyoman. Pang tawang kéngkén kalau wikan pangabénan Dresta Guna. Yén sing pelih ka jero klian aku ditu di Kupuh Sinau ada maosang itu. Nah, jani, Bot, jani malu lagi sing. Inggih, jero klian. Nah, sing itu lah, babang orang malu di Nyoman. Nah, bahasa dia sejak dia kan. Nah, ini, ini, ini. Nah, ngalih, ngalih, semua gini. Lu ngapa basang bawang? Ini aman. Nah, jani to. Pun nawang kuat kéné pada anak tua. Sakéwala patut tepekan tekéning pajalan ané suba kajalanin ring banjar. Apanya nyén nganutin resta tetamian Betara leluhur. Sagilik, saguluk, salunglung, sabayantaka, maslisi ring banjar. Madasar paras-paros ngajegang adat seni lan budaya ané ada ring jagat Bali. Beli, beli ajak dadua. Sampunang ja malih nyén mrebat, ngiring tunggilang manah rikalaning mayadnya ayu. Oké, bagian. Ida Pertiwi apah téja bayu muang akasa, mangda prasida mawali. Tur maning mangda ten malih kaiket olih kaluihan kauripan ring sekala. Mangda sida rahayu pamargin yadnya katulurin antuk manah sané suci. Samalika mangda prasida nganutin daging pangabdi. Ring sajeroning pangabénan adiwa-diwa, wantah nglebur angga sarira, nyuciang maka miwah nglepasang kauripan ring sekala sang maraga atma. Oké, coba, ingat, ingat, ya. Menanggapan malu, sing nganggo basang bawak, nganggo mapitungan. Kéto nyanan, Mas. Kaluihan iraga nglarang pangabénan Resi Kuno. Nak menéhan di luar negeri tekén di Bali. Di Bali ané di kota tekén di désa menéhan. Nah, mapan di désa ada né madén awig-awig, ada né madén resto. Yén iraga sing cumpu tekén awig-awig kena kasempetan, nyanan beli ngajak adi di banjar. Oh, ngranang pelapané yang kena lan medap-dapan. Dong apa sebenarné ngranang jero klian kita nawang? Adi jeg kekeh Nyoman, nagih mémé pang makremasi. Nah. Jani otoang malu, Man. Nah, pada tuturang, Man. Mumpung ada nyama-nyama. Adi malah nagih becat sepan énggal-énggal to mabuk to, Man. Kéné dia, dingehang awak ngomong. Keneh awak nyemak pangabénan kremasi jani né ya. Satu hari 24 jam kira ramu langsung minggir di dalam gelu. Oh, gitu, keneh, Man. Gitu. Yén jani raga nyemak pangabénan besok mula Bali. Digantiin nganggo dana ira ramu, buin awak mulih uli luar negeri. Dong éwah-éwah saja kali libur. Pipis kuda ke awak dah, mau pulang balik gitu. Wah. Tiket. Sangkaning beli mula suci to ada. Suci, apa dah? Suci? Ya ada, milu-milu, deh. Oh, ini liung lah, weh. Liung dulu. Kéto, Nyoman. Tadi nika Jero Klian. Nah, yén suba kéto raos Nyoman busan, tatas suba jani Jero Klian nawang. Lénan kén krémasi nak ada pajalan luung. Napi nika ya? Pang sida Nyoman mulih né jani maragadan yadnya mémé sing kéto. Ada pajalan luung né madén tandang mantri. Tandang mantri, napi nika tandang mantri? Anu raosang tandang mantri, senitan iraga nglarang adiwa-diwa pangabénan. Riwasa sapunika nglantur nglarang atma wedana awai jemak yadnya pragat. Awai nika. Oh. Nah, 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 nah. Ini ada bagian ini. Ini maksudnya. Ini mara awak demen. Mangkin, mangkin, mangkin demen Jero Klian. Yén iraga margiang tandang mantri, seni adat lan budaya punapi Jero Klian? Petakon luung, yén maosang seni adat lan budaya takonang wayah. Patut, Jero Klian. Nah, yén seni adat lan budaya suba pastika mamargi. Mapan ritatkala ngiringang layon mémé ka sétra, ada belaganjo, ada bebantenan. Kéto masih di atma wedana, madaging wayang lemak, madaging topéng wali. Oh, dresta adat mamargi krama banjar sida katedunan nyama wangi jumah sing kena masepékan, kéto masih Nyoman sing utang waktu, sing utang budaya. Jadi, kéngkén kena ajak makejang Wayan malu dadi beli paling kelik, dumuné malu ajak mapitungan nyama pang sida cumpu galang iraga mayadnya. Nah, buin malu beli matakon, ajak adi-adi makejang. Kadi nika atur Jero Klian. Punapi iraga niki? Cumpu pacang margiang tandang mantri. Satu hari iraga magarapan. Da nyén ada ning orang kenyel, batis sakit punapi niki? Madé, Madé punapi? Nggih, nika ampun margiang, nggih. Apang pada kena, pada bisi kena. Ajak unyu. Yén Widya kéngkén? Yén tiang patuh pada mémé, tapi pada egois ya. Nah, Gedé Ketut ngajak Dek Ayu. Tiang sareng Ketut ampun ngajak hiburan. Kéngkén jalan beli, kéngkén sebecik nika margiang. Yén kéto kan cumpu pada madungan. Nah, kéné Man. Tunian beli to, ulian beli bingung. Misi sebet, ten iraga kena kabrebehan. Duh, makrana beli enggal-enggal ngrembug madungan. Duh, ané ngadang beli, engsap ten Nyoman to kéto, Man. Kéto masih tiang beli, kéngkén untuk mara neken dini. Neken jumah ningalin nyama-nyama, kok pada pragat ngitungan, dia kadi rasa dia gedeg, basang tiang tua, ningalin tiang pedih awinan tiang. Nah, nah, nah. Masih. Nah, nah, nah. Da to angon-angon keneh, da to angon-angon keneh Nyoman. Adi asun Nyoman gedeg lah beli masih. Beli, beli tadi. Né jani beli gedé pelih masih ke Nyoman. Nih, itu masih tiang beli, tiang gedé pelih. Mas pengampura, aja nyama-nyama, kalian gedé pelih. Mas pengampura, tiang jero. Ajak-ajak tuh, tuh, main musik tuh, tuh. Ini, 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 awas. Dulu kita basang bawa. Sing adi gitu, Nyoman. Jani yén suba kéné, unduk ka sing kéto wayah. Patut. Né, akhir suba cumpu ajak makejang. Nah, yén suba cumpu ajak makejang, luung iraga mayadnya. Kéwala Jero Klian nika gedé. Mapan iraga jagi nglarang tandang mantri, pastika suba iraga kenyel. Duh, nyanan nganggo basang wawak cara né busan, kanti malebat mesiat ajak nyama tugelan to diolas. Nirton nyanan iraga mayadnya. Gagapan, rek indria, éling-élingang raga. Kéto masih Nyoman. Duh mara marasa nganggo pipis uling luar negeri, masuk liu ngelah pipis, égar kena mapan Nyoman tundéna mulih jani, tundéna subakti tekén mémé. Pang sing ninutin lampah di Bima. Apa Bima, eh? Mapan di Bima masa déwék sakti, sing nyak nyumbah. Prabu. Daweg ajin neked kari. Wéh, wéh. Pang sing nyén kéto. Pang sing nyén cara lampah I Bima masa sakti, sing nyak lemah. Ajin dugas ten kari. Merasa sakti. Nah, saja. Nah, yén jani suba pada subu kéné ajak makejang. Luung iraga mayadnya. Né suba, yén keneh-kenehan né suba né madan adiwa-diwa. Nawang artin adiwa-diwa. Napi nika adiwa-diwa? Adi ngaran manah, awa ngaran suci. Madasar ban manah suci iraga mayadnya. Pang sing iraga kadung biasa ngamargiang yadnya. Ada ketekang tatwa susila upacara, biasa ngamargiang susila lan upacara, lipir ati iraga tekéning tatwa. Pang sing yén kéto, yén suba kéné pada galang keneh iraga, luung Radén Galang iraga mayadnya. Nyak manut ring sastra masih maosang, Bhagawad Gita maosang. Karmani wadhikaraste ma phalesu kadacana ma karmaphalesu ma te sanggo swakarmani. Artos né, artos né, Jero Klian. Artos né, daging. Nggih. Nah, mapan iraga maurip ngelah swadarma lan margiang swadarma madasar ban keneh ané luung. Yén suba iraga ngamargiang swadarma madasar keneh ané luung, karma phala da lakar nginutin. Luung keneh iraga, luung karman phala iraga, jelék keneh iraga, jelék ya karman phala iraga. Nah, jani yén suba-suba ajak makejang lan piténé, jagi nglarang pita yadnya, ané ngaé kelakat, patut ngaé kelakat, ané ngaé ketipat, ané. Baik, sini, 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 sini. Yén suba lantas kéné pajalan situ. Nyak suba manut tekén bantang PKB 2026 ané jani. Sing ada lén ané mabantang. Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda. Anak-anak jadi ajak kita. Oh, pada cukup, pada kalah. Inggih, Ida Ratu pamiarsa sareng sinami. Maka pamekas para angga panuréksa sané dahat subakti. Wantah asapunika titiang prasida ngaturang sesolahan taman pekasah. Menawi ta wénten kaiwangan lan kakirangan, ledang Ida dané ngampurayang. Makepung di negara, kirang langkung titiang nunas dengerin sinampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.